Бу байрам гюн деп айтагъан зат уллу байрам, къардашлар. Аллагь Таала пайхаммаргъа билдирип, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да оьзюню умматына аян кюйде англатгъан. Байрам гюн оьзюню умматын нечик сыйлайгъанлыгъын Аллагь Таала. Янгыз бир затдан тюгюл, бары да затгъа байрам. Ибну Масъуд да айта, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп: бир ай ораза тутуп муъмин адам битгенден сонг, деп айтды дей пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, байрам этмеге, къутламагъа, бир-биревге барма, шулай айланмагъа чыгъа деп айта. Шолай къутламагъа да суннат бола. Тутгъан оразангны Аллагь къабул этсин деп айтып, шулай айланмагъа да, шо гюнню оьзге гюнлерден айры этип гётермеге, сыйламагъа биз тийишлибиз, къардашлар. Шолай сююнюп, къутлап, ораза тутгъан муъминлер шулай шат болуп айланагъанда, Аллагь Таала айта дей: «Эй малайиклерим, гьар ишлеген адам оьзюню гьакъын талап этеген гюн гелди. Дагъы бир айны узагъында мени буйругъумдан чыкъмай, шулай ораза тутгъан мени къулларым бугюн байрам этип, бир-бирине сююнюп, шулай Рамазан айда байрам гюн къутлап айланалар. Сиз шагьат болугъуз, мен шолардан гечгенмен», — деп айтып, Аллагь Таала малайиклеге билдире дей, къардашлар. Шо заманда Аллагьны малайиклери къычыра дей: «Эй пайхаммарны умматы, сиз къайтыгъыз, рагьат болугъуз, Аллагь Таала сизден гечди. Яман амалларыгъызны Аллагь яхшы ишлеге, яхшы амаллагъа, арувлукълагъа айландырды. Мен саялы ораза тутдугъуз», — деп айта дей Аллагь Таала дагъы да. «Мен гечген гьалда ачма да ачыгъыз, байрамыгъызны да этигиз», — деп, малайиклени шагьат этип, пайхаммарны умматына айта дей Аллагь Таала, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам билдире, къардашлар. «إن الله يعتق في كل ساعة من رمضان من الليل والنهار 600 ألف عتيق من النار». Шу Рамазан айда гьар сагьатында Аллагьу Таала оьзюню фазлусу булан жагьаннамгъа тийишли болгъан къуллардан гьар сагьатында 600 минг адамны азат эте деп айтды дей. Шу Лайлатул Къадр, Къадир гече болгъунчагъа. وفي ليلة القدر, амма шу Лайлатул Къадр гече гелген заманда, айны аввалындан Къадир гече болгъунча нечакъы къул азап этилинген буса гьар сагьатына 600 минг булан, шо Лайлатул Къадрда шончакъы азат эте деп айтды, шончакъы санавунда. وفي يوم الفطر يعتق بعدد من أعتق في الشهر وليلة القدر. Амма шу байрам гюн гелгенде буса, Аллагь Таала оьзюню фазлусу булан умматгъа рагьмат этмекликде айны аввалындан башлап Лайлатул Къадр болгъунча да, Лайлатул Къадрдан этген чакъы нече халкъны азат этди буса, шонча бирдагъы халкъны Аллагьу Таала азат эте дей, къардашлар. Шу да Аллагьны рагьмусу. Шолайланы ичинден болмагъа бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь, магъа да, сизге де. عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم, айта, пайхаммар айтды деп: «صوم العبد معلق بين السماء والأرض». Къулну, инсанны тутгъан оразасы кёкню де, ерни де арасында байланып, бегинип турадыр. «حتى يؤدي صدقة الفطر». Шу садакъатул фитри, ораза байрамны сагьын чыгъаргъынчагъа деп айтды дей. «وإذا أدى صدقة الفطر جعل الله له جناحين أخضرين يطير بهما إلى السماء السابعة». Шо ораза байрамны сагьын чыгъаргъан заманда шо сагь эки къанат битип, яшылгъа да айланып, оьзю де етти къат кёклеге ерли учадыр шону сагьы деп айтды дей. «ثم يأمر الله تعالى أن يجعل في قنديل من قناديل العرش حتى يأتي صاحبه». Шо къыямат гюн болгъунча оьзю аршда бир чыракъ болуп, ярыкъ береген бир лампа этип, шону Ораза байрамны сагьын Аллагь Таала буйругъу булан сакълап турадыр. Шо сагьны тёкген адам гелгинче, къардашлар, дей. Эгер ораза тутса, ораза гётерилмейдир, Аллагь янында къабул болмайдыр, сагьы чыкъгъынчагъа. Шо сагь да чыкъса, Аллагь Таала шо адам дюньядан тайып, Аллагьны алдына баргъынча, аршда ярыкъ берип, фонарь болуп, шо нур болуп тура деп айта, гелгинчеге онгарылып. Шу кюйде сыйлыдыр Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню умматындагъыланы шулай этедир деп билдире, къардашлар.